Kepada dua juri, hormat, gerak, gerak. Lapor, kami dari kelas 8A, jumlah 20 siswa. Siap. Laksanakan. Besar cita-citanya bagi Indonesia. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Ibu kita Kartini, pendekar bangsa, pendekar kaumnya untuk merdeka. Engkau bagai cahaya senja yang hadir memberikan penerangan. Engkau laksana lentera penerang segala kegelapan. Langkahmu adalah masa depan, penentu kehidupan. Perjuanganmu laksana jalan untuk menggapai masa depan yang cerah. Wahai ibu kita Kartini, putri yang mulia, sungguh besar cita-citanya bagi Indonesia. Kepada dua juri, hormat, gerak, gerak. Lapor, kami dari kelas 8A telah selesai melaksanakan tugas. Cepat.